Salam, Azul Flawen. Alors, je suis revenue aujourd'hui مع les petits préparatifs de Ramadan. Donc, comme promis, voilà la pâte feuilletée. Yani, sahla. Il faut pas du tout dramatiser quand on parle de pâte feuilletée. Elle est très simple à faire. En plus, la recette, elle est vraiment réussie. Je l'utilise, je la fais, je la prépare souvent. Pour moi, elle est très belle cette pâte. J'espère, je vais partager avec vous aujourd'hui. J'espère dirouha pour mes chers abonnés bien sûr. Et si c'est la première fois que tu fais la chaîne Tari, n'hésitez pas à vous abonner. Bienvenue dans notre petite famille. Voilà, donc là, on va directement essayer de passer la recette. Donc voilà واش نستحقوا. C'est très simple, les ingrédients sont simples, ils sont partout dans toutes les maisons. Juste كيما قلت لكم نستحقوا de la farine. انا هنا j'ai fait pour 1 kilo. نتوما ولا حبيتوا ديروا moins ولا حبيتوا ديروا plus. بصح انا le conseil que je vais vous donner tout à l'heure quand je vais couper la pâte نفهمكم comment faire. Donc voilà pour هنا عندي 1 kilo de farine, une pincée de sel كيما شفتوا. هنا عندي le vinaigre blanc. Le vinaigre blanc درت لها 4 cuillères. Voilà, donc 4 cuillères de vinaigre blanc ou un demi-verre تاع زيت songo. Donc la farine, un demi-verre تاع زيت songo, 4 cuillères تاع le vinaigre blanc et une pincée de sel. On va essayer de mélanger tout ça. يعني نقلبوا كامل هاد les ingrédients. Et نسيو بهذيك الزيت نسيو نبسو شويه هاد لا بات. Donc voilà, essayez de faire ce geste. يعاونكم بزاف pour incorporer l'huile مع la farine. Donc هاو الميلونج تاعنا. هنا directement نبداو نشمخو la farine. Donc pour l'eau رفدت un verre, le verre هذا درتو كامل. Voilà, j'ai mis le verre complet. On va voir si elle va se ramasser la pâte هذا. Sinon نزيدو نكملو. Donc انا وشحال درت لي هاد la farine, plutôt هاد la mesure تاع la farine باش تتجمع 2 verres. درت لي exactement 2 verres d'eau. Donc كيما قلت لكم 1 kilo de farine دالي 2 verres d'eau. Bien sûr مع هذاك le demi-verre تاع الزيت. Voilà, donc نحطوا la pâte هذه sur un plan de travail. Et on va commencer نديروا لها شويه farina, elle va nous aider. On va commencer à la pétrir حتى تولينا la pâte lisse. هنا يعني نعجنوها شويه حتى تولي la farine plutôt pardon حتى تولي la pâte تاعنا lisse. دونك هاي ليك لاباط تاعنا كيما راكم تشوفوا تجي طريه مي تقدروا تتحكموا فيها. فوالا دونك فوالا لاباط تاعي درتها في واحد الساشي خليتها يعني 20 minutes في الفريغو. راني خرجتها كيما راكم تشوفوا. On coupe la pâte en deux. أنا هنا comme j'ai l'habitude de faire ça قسمتها en deux. نتوما ولا ما تقدروش ديروا هاد la quantité, soit شمخوا 500 grammes et vous partagez كامل les ingrédients en deux, soit هادي ديروها en 4 بصح تبعوني كيفاش ديروا. Donc voilà نحكموا la moitié تاع la pâte
نبداو نسيو نفتحوها هكذا بالحلال. on va essayer نفتحوها rectangle يعني فوالا rectangle باسكو تساعدنا بزاف لا فورم تاع الريكتانغل تساعدنا بزاف في لي تور اللي رانا رايحين نديرو في الفيتاج. دونك هاي ليك لاباط تاعنا فتحناها ان بتي بو ريكتانغولير. نحكمو لا مارغارين دو فيتاج. هذه سي قلنا بوغ 1 كيلو دو مارغارين بلوتو 1 كيلو دو فارين نستحقو 500 غرام. مي كوم هنا سي لا مواتيي تاع لا بات دونك نحكمو 250 غرام دو مارغارين دو فيتاج و on va la râper هكذا فوق لا بات. دونك هاي ليك لا مارغارين تاعنا elle est râpée. نخلو شويه من لي كوتي يعني من لي كوتي من تحت نو ميم لي كوتي الاخرين نخلو ان بتي بو ديسباس باش ما تخرجناش لا مارغارين من لي كوتي اي اون رول كوم سا اون رول. من بعد on va piquer هكذا لا بات باش ما تخرجناش لا مارغارين وما تفتحلناش لا بات. Donc هاوليك لو بروميير بودان تاعنا il est prêt. on va essayer نروليوه هكذا باش تحكم لنا لا فورم et نخلوه دو كوتي. voilà. donc دوكا on va passer la deuxième boule تاعنا. on va faire exactement la même chose. voilà. نفتحوها bien sûr نعاونو روحنا بلا فارين نفتحوها. هاي ليك بلوتو لا دوزيام بول تاعنا فتحناها. هنا on va mesurer يعني نسيو نخلو 1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر دو شاك كوتي على هذيك الاولى parce que on va l'enrouler avec. donc on va faire la même chose. نحكمو les 250 غرام تاع لا مارغارين هذوك الاخرين. on va faire la même chose مع la première fois. voilà. ensuite نحكمو هذاك لو بروميير بودان نحولو هكذا لا فارين باسكو سينو تخسرنا الفيتاج. l'excédent de farine toujours il faut l'enlever. voilà. هنا on va enrouler هذيك هذيك لا بات من الفوق sur le premier boudin. voilà. ونسيو من لي كوتي هكذا نحكموها comme ça ما تخرجناش لا مارغارين. et on fait la même chose. donc on pique هكذا l'extrémité. هاد la façon de faire la pâte feuilletée اللي مليح فيها vous pouvez faire tout à la fois يعني ما استحقيتوش تستناو vous allez l'ouvrir vous allez feuilleter non vous pouvez faire كل شيء على خطرة donc vous allez gagner du temps. voilà. donc هاوليك البودان تاعنا il est enfin prêt. هنا directement on va passer les tours تاعنا. voilà. donc هنا تبعوني c'est pas du tout sorcier et c'est pas difficile à faire. on va directement prendre الحلال نديرو شويه تاع لا فارين باش ما تلصقناش لا بات كوم على بالكم كاينه لا مارغارين à l'intérieur. هنا on va faire ça et on va ouvrir. bien sûr quand on va ouvrir on va essayer de garder au maximum la forme تاعها rectangulaire comme ça تعاوننا بزاف في le pliage. donc هاوليك la première ouverture. نسيو نحكمو le centre تاع la pâte هذه et on va plier la pâte تاعنا du premier côté vers le milieu, du deuxième côté vers le milieu. voilà. si on نجيبوها كيف كيف. après on plie de cette façon يعني 1 2 et 3 تجي كيما البريه bien sûr. donc هاوليك le premier tour تاعنا. هنا on va ouvrir la pâte pour la deuxième fois. toujours en gardant la forme rectangulaire bien sûr. vous voyez c'est pas du tout compliqué. facile à faire يعني كيما tout. donc c'est l'exercice هذا ما كان. la pâte feuilletée بزاف اللي يخافوها mais au fond non elle n'est pas si difficile que ça.
Donc voilà, هاوليك donc فتحناها عاودنا on l'a plié comme la première fois en 4 1 2 et 3 دوكا نعاودو نفتحوها pour la troisième fois. هاي la pâte تاعنا مفتوحة. Donc هنا on fait la même chose. هذا c'est le troisième tour. Voilà. Donc نجيبو la première extrémité vers le milieu, la deuxième extrémité vers le milieu. من بعد on plie en 4 هكذا. هاي ليك لاباط تاعنا واجده. دونك لو جيست هذا درتو 3 فوا. دونك هنا كيما حبيتو، الا حبيتو ديروها في كونجيلاتور هكذا، ou sinon vous coupez كيما انا je l'ai coupé en 4 et à chaque fois نستحق je n'ai qu'à prendre du congélateur et l'utiliser. Voilà. Donc نوري لكم le feuilletage. يعني déjà à cette étape le feuilletage يبان. هاو لو فeuilletage تاعها. صدقوني c'est une très belle pâte. توجد في دقيقة. Sincèrement ça m'a pris en tout ça m'a pris 1 heure de temps pour faire tout ça. غير le temps اللي خليتها bien sûr elle a reposé pendant 20 minutes au frigo. Voilà, c'est une belle pâte, j'espère تسيوها. Je suis sûre que vous allez réussir. هنا bien sûr pour la conservation نحكموا le papier film. Voilà, le film alimentaire, pardon. هاوليك. Et on va l'enrouler à l'intérieur. يعني نديروها vraiment au contact. ما نخلوش الهواء يدخل فيها. Et on fait la même chose pour le reste. Donc, هايليك la pâte feuilletée تاعنا. Elle est prête. Si vous voulez l'utiliser tout de suite après qu'il ديروها, vous pouvez le faire. خلوها juste 10-15 minutes pour reposer. Mais sinon, هكذا, vous pouvez la mettre au congélateur et تستعملوها وقتاش حبيتو. Et puis, vu que la pâte عندها déjà le vinaigre, donc vous pouvez la conserver plus longtemps que vous voulez. Donc sur ce, أنا نخليكم sur ces belles images. Merci beaucoup mes abonnés pour vos encouragements. Je vous aime tous beaucoup. J'espère اللي يشوف la chaîne تاعي pour la première fois, j'espère qu'il va s'abonner. Vous pouvez me liker aussi, ça va me faire plaisir, et m'écrire vos commentaires. Merci beaucoup et à très bientôt.